afiyah. Ahlul musibah itu siapa? Orang yang di dalam hidupnya diuji terus oleh Allah. Sakit, bangkrut, dan lain sebagainya. Ini namanya ahlul musibah. Ada yang kedua, ahlul afiyah. Ahlul afiyah itu jarang diuji, jarang sakit, jarang kemudian mendapatkan musibah dalam hidupnya. Bapak tahu, perintahnya Allah pertama kali kepada malaikat, subuh ahlul musibah. Hisab dulu ahlul musibah dulu. Yang ahlul musibah dihisab dulu, Pak. Dihisab. Ditimbang, lalu kemudian ahlul musibah itu para malaikat berkata, ya Allah, ahlul musibah itu sudah habis. Tinggal dikit dosa-dosanya karena ditebus dengan berbagai macam musibah-musibah yang dulunya engkau berikan kepada mereka dalam kehidupan di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bertemu lagi kita. Bagaimana kabar saudara-saudara? Mudah-mudahan masih berada dalam keadaan yang baik insya-Allah. Dan ikhwan fillah rahimakumullah, pernah tak kita mendengar kalimah kanut? Apakah itu kanut? Jadi ringkasnya, kanut adalah orang yang terus-menerus mengira musibah demi musibah dan melupakan nikmat. Kadang-kadang selalu kita dengarkan perkataan orang, kenapa aku yang diuji, bukan dia? Kenapa ujian aku begini, bukan dia? Kenapa aku ya Allah? Kenapa aku ya Allah? Kenapa aku ya Allah? Habis itu ini, habis ini itu. Selalu kita mempertikai apa yang terjadi. Ikhwan fillah rahimakumullah. Ibn Al-Qayyim rahimahumullah mengingatkan kita bahawa Allah mencela orang yang disebut kanut, iaitu yang tidak mensyukuri nikmat. Mengenai ayat A'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal insana li rabbih lakanud. Sesungguhnya manusia itu sangat ingkar, tidak berterima kasih kepada Rabbnya. Quran surah Al-Adiyat ayat 6. Hasan Al-Basri mengatakan mengenai ayat ini, ya'uddul masa'iba wa yansan ni'am. Orang yang kanut adalah orang yang terus continuous mengira musibah demi musibah, kemudian melupakan berbagai nikmat yang telah Allah berikan. Baik, ikhwan fillah rahimakumullah. Ibn Al-Qayyim mengatakan bahawa oleh kerana itulah Nabi SAW mengkhabarkan bahawa kebanyakan wanita menjadi penduduk neraka kerana sifat di atas. Jadi hati-hati para wanita yang dirahmati Allah. Kalian Allah uji dengan jauhnya daripada sifat sabar. Tapi tidak semuanya. Sama-sama kita berlatih insya-Allah. Begitu juga lelaki. Banyak lelaki yang ego, bahkan dia tidak sabar dengan dirinya, musibah yang terjadi. Jadi mari sama-sama kita ambil peringatan daripada sebuah hadis daripada Rasulullah SAW. Nabi ingatkan kita bahawa wanita banyak menjadi penduduk neraka kerana sifat di atas. Nauzubillah min zalik. Nabi SAW mengingatkan kita, "Lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahr." Seandainya kau berbuat baik kepada salah seorang isteri kamu pada satu-satu waktu, summa ra'at minka syai', kemudian satu saat dia melihat daripadamu ada yang tak berkenan, ada suami tadi melakukan keburukan, qalas, maka dia akan berkata, ma ra'aitu minka khair qat', aku sama sekali belum pernah melihat kebaikan daripadamu. Hadis riwayat Imam Bukhari nombor hadis 5197 dan hadis riwayat Imam Muslim nombor hadis 907. Oleh kerana itu, wahai ikhwan fillah rahimakumullah, kalau kita tidak mensyukuri pemberian suami sahaja, yang mana hukumnya adalah sama nikmat itu juga berasal daripada Allah, bagaimana lagi jika kita enggan atau tak nak bersyukur atas nikmat yang Allah beri sama sekali. Belajarlah seperti mana Nabi Ayub alaihissalam yang tidak pernah mengira musibah yang telah Allah berikan kepadanya. Dan Nabi Ayub ini sihat 70 tahun, kemudian belasan tahun pula sakit. Banyak pendapat para ulama yang mengatakan bila Nabi Ayub sakit. Ada yang mengatakan selama 7 tahun, 7 bulan, 7 hari. Kemudian ada yang berkata 7 tahun beberapa bulan. Ada yang mengatakan sampai 18 tahun. Ada juga yang berkata sampai lebih daripada itu. Jadi kebanyakan daripada itu, apa yang diperkirakan oleh para ulama kita, itu adalah gambaran bahawa Nabi Allah Ayub AS sakit begitu lama, padahal dia seorang Nabi. Nah, tapi
Nabi Ayub selalu mensyukuri apa yang telah Allah berikan. Jadi ikhwan fillah rahimakumullah, saudaraku seiman dirahmati Allah, di musim sekarang ini belajarlah bersyukur pada Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kita merasa musibah kita berat, ada lagi yang lebih berat daripada kita. Pandanglah ke bawah, jangan pandang ke atas. Bila mana kita memandang ke atas, kita tidak akan pernah bersyukur apa yang kita punya, apa yang kita miliki. Wallahu ta'ala alam. Sampai bertemu lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.